Karbi akam keklem. La-anchot ta kalilang, itum ke chetene det titi. Hala, kopume ke, Sabon pu yang, kopi meyong hala pu, Nilip anatthu. Kopi adim meyong ke hala. Ya. Hala dak. Hala dak ta opini bang phurbomlo bodi. Uranium. Uranium phurbomlo bodi, non ningkan phokep bak dolo, dolo ke phurtang. Itum thangta chechini un-e hala ta. Jok ta ardik dam mok ta, au, abidi ave dak nang bang, nangpilut longle dak. Lasi, mo Ambani le nangdo sita bang gate ingkir chekpo, itum ta lut ta lut longledetji. Solar project along ta itum lut ta lut longledetji. Jongsi solar project pen Assam adang pang pathe angdangji pu aning hangte, hala Gujarat kevi ason. Lang athaksi hala solar project selamlo. Brahmaputra langroi athak pe apot selamledet. Hadak kejok ta chupudun abang avelo lake. Lang longle, longle, longle ta nahok avelo lake. Pi apot klemkledet hala. Lake itum aphan lake Karbi atum alongle, inglong arat alongle dak do pusi nangka-endun lapji aphan lake Aryan atum arjo atum akam, lapen Aryan atum bang ta jasemet la Bamun Kshatriya atum akam lo lake. Lasi itum aphan ke lake nanglang un-elo. Lake nanghijirpiklo lake. Lake Bhagavad Gita along ta tok lake. Krishna methang masi pu. Krishna ta lake Goswami amonit ke lata. La masi alangli masi pulo lake. Pirthe ke kur kangtui kangdei son phli do pulo ke ante. Tribal atum aphan ke arum si si bilo ke ante hadak ta. Manusmriti along ta la pulo ke ante. Lahelo itum kechini nangji pi apotlo. Non ilitum solar project pen akimi kaheno do, Ambani na halaso kopilo ne, compressed biogas pen akimi kaheno do pu hisap damlote chini-opo lahei. Lapen ke hala ingchin phur varet pen akimi kaheno do pu ta lata chini-opo itum langdamlote. Lapen hala Sainik School ta alam ta akimi kaheno do pu ta chini-opo. Lapen hala cement factory, Choto Lokhindon, Boro Lokhindon, Tharvelangso along kebiji ta, lata akimi kaheno do pu ta chini-opo, non itum chini-etlo, Bokajan pilo, Bokajan aduk bethi kaiketa aduk jangklung bodi. Monit atum asthma keso do bodi hadak. Cancer kadokave kaike ke di. Karbi Anglong cancer dopik ke ante non. Kopi apotlo? Lahei apotlo, lahei ke hisap dambom tel anta dopo. Seta itum non amat kachiniji ke, lahei a-scheme nangke-en ke lake thang apot ta kali, itum alongle nangkethidunji aphan lahei. Itum Mongolian akhei, Mongolian akhei pulote, Karbi pulote, Naga pulote, Kuki pulote, Dimasa pulote, lahei itum halatum ke kur kangdei pusi pu. Itum aphan ke slave pusi pu, ban pusi pu, haladak kepu. Ane ban atum le pusi longle kacherai tang longpo. Pule longle ahemphu pusi kechipu longpo latum. Pujo. Amit Shah atum anta lasonsi kaningjelo. Or Narendra Modi atum halatum Aryan amonit ke. Lasi halatum sonsi kaningjelo lake. Itum chini nangpo labang ke. Khei alam chini nangji pirthe ke. Athema det ke khei aputhaksi det ta kekim. Kalang. Lapusi itum khei alam ta chini peme nangji, la-ansi neli non amat ke kipulo. Oh. Okay. Non Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke longle kejorlok pensi development keklem. Te longle jorje pin pen pulotangte abidi ke lahenlo. 30 department along Karbi Anglong kedo inglong aso atum aphan piloklo te halasi ahok development lo. 30 department pen sakori pilaplo te. Dak development lo. Development pu lake. Longle jor cholo ke. Longle jor kam melo lake. 30 department along la-an akoreng ang ang ho jongsi dak inglong aso a-Karbi pen che-inglok Dimasa, Garo, Kuki atum aphan pilok pute lake, lasi development lo te. Oh, lasi da 2022 aningkan dei. Batai isi vet master bang 884. Master pilo. Karbi atum halabangso bang 55 longdunlo. Lapen ke Rengma atum inut, lapen Kuki atum bang hini. Lapen tribal kali. Hala keche atum kelong abangke bang 826. Itum bang 864 si kelong nangpo. Kadokave si longlap nangpo. Jongsi employment nangpi ingtung varet pu tangte. Employment nangpi kangtungte lo kente la. Anke non ako company vanthupo hadak si employment piji. Company employment ke pension ta longle. Thang avarsai ta ave. Avarsai ta ave hadak ke. Temporary lo ti. Temporary hadak ke. Hajira lo. Oi, bang ko-an ma kam choklem dun un la-an si bang halatum ke nang dorma ta nangpiji. Lapen hedi. Pani si CM abang si pulo he. Interaction program along, mane itum nangthanlo je la solar project along tame sakori ke pipo pulo he. Seta itum arlo kachinidam nangji abangke advertisement ta pidet tahai. Seta hadak advertisement kipi along ke ladak ke percentage la. Oh, percentage ta kali. Malah dak technical, technician atum abangsi. Itum amun itum thekdunji ma. A qualification si. A qualification si bang undunde dei itum ke. Oh, lapuson ke pass atum si por application pilong chotji pu hadak tokdetji ma. Tokdet pu bang. Ako application kipilong tokdet pusi ta hadak ta inglong aso pusi 7% keji. Oi, hala Direct Recruitment Act dokok ke. Ya, 5%. 7% kali, 5% keji. 5% po. Bang 100 angbong pen, bang 5. Bang 5 keji. Inglong arat atum kelong doji. Halaso alo ke, non itum pudam-et lote, ilitum MLA, Rupsing Teron, Dorsing Ronghang. Bidya Sing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang. Dorsing Ronghang, Numal Momin atum si kapepass dunlo ke. Bang 100 angbong pen bang 5 tame pu. Oh. Alanglitum itum kapepass sakori nangne pu jalo. Sakori nangne pu pudun-etlo. Anke non haladak ketok do. Semi government lapen government along ta laso alo ke pedokokji pu. Semi government pulote hala undertaking ke di solar project pini ta semi government lo ke nangcheplangji ke. Haladak ta bang 100 angbong pen bang 5 si longdun chotji. Anda lata Karbi pu kali, tribal pu aphan. Hala hydro project ta lo ke. Oh, hydro project along ta lo. Alo se itum MLA, MP atum si selam un-edetlo. Chekroidun te. Latum chekroidun-etlo. Assembly along si kaselam dun. Arnisi nelitum damlo, rong arat atum interaction aphan damlo. Laso solar project along, nanglitum la pillar pipini non epon relo, cement anujok. Area keparlo an, lasi lahai a pillar ke theklong long, pu theklong longle, ajo ajo te hoja ke idam dam atum. Kachonghu lo. Kachonghu. Lasi council aso arnon la kethe keding atum EM, CEM, MAC atum kachonghu aso ma pu arjuna kok. Athema kam keme klemji pulo tangte aderlo si klemji monit atum. Non ke ajo ajo ke idam pulo tangte hala kopine kamatha kaheno dolo latum. Lapen rong arat atum nangchedondunde pu non tame rong arat atum ke kemanghu ason si dolang. Haladak klarsap pen atum thanam ke chelang si tame. Lasi non abangke pinan BJP along kekroidun atum pule, APHLC atum kaita development kekhang pu. Kaita development kekhang kevan aling ta kekhang, solar project ta nangkekhang lo la non la, ason ason non la Sainik School ta nangkekhang lo non la CBG ta nangkekhang lo pu. Lasi, kali netum la, laso lahai alamthe dolo he. Kalau PHE department netum khangdunde le, Agriculture Department netum khangdunde. PWD khang. PWD ta netum khangdunde. Forest. Forest ta khangdunde, netum la 30 department ta netum khangdunde le. Khangdunde. Netum mungkin la 30 department sakori hadak pi-et nangji ke ante. Pipedet lahelo. Non kopi pusi la solar project along nangkhang non baret pulo ya. Aning si PWD ke lake development aphan kali ma. Forest Department ke development aphan kali ma. Hala PNRD ke. Agriculture Department development aphan kali ma. PNRD agriculture aphan kali, development aphan kali ma. Sericulture. Soil conservation development aphan kali ma. Sericulture. Agriculture, sericulture, veterinary department, handloom and textile. Handloom and textile. Lahei hui development aphan kali ma. Haladak pi apotlo appointment pipedet, pi apotlo contract pipedet. Jongsi appointment pi un-e contract pi apot pipedet. Contract pidunde ta bill pi apot pipedet. Lahelo la, ana ke-ong 30 department along voreng avarsai ke-ong si Karbi pen chenglong san pilap lo tangte development ke ladak si development klangpo. Dak si lo. Akaprek akam avelo. Lahai asomar atum si bang doctor, IAS nangmanpo ke. Company along atum komat asomar si nangmanpo. Non make la APHLC hajira chokta itum ke lapuson a-Sainik school ta ho, akethe akam avele. Non engineering college non anta avelang Karbi Anglong. Ave. Pi apot nangbibedet. Oh. Science college ta ave he. Science college ta ave pi apot nangbibedet. Oh. Hala science college ta lo ke. Science thekdet lote hala mo application pidun undetji pu kaphere lo mante la, laso area atum. B Pharm college ta lo bo. Kalang lo, B Pharm, nang hala pharmacist a school pi apot bibedet. La pharmacist a school inglong arat atum paporhe veret ra, pharmacy an pangni thip tame le inglong arat atum aphan. No. Pi apotlo. Ha? Pi apotlo. Kida sakori kipi kangtung pu lahelo ma. Development keklem kangtung pu lahelo ma. Kali ke lagi. Development ta klem ingtungte, sakori ta pi ingtungte abinong ke. University, pi apot laso university ta hal Cachar along pacherapdun lingver non anta pi apot. Permanent ta man kelang sa. Karbi Anglong jaman kelang. Oh, anke hala university along anta law department bo avedet pu he. Ave. Oh, education department avedet pu bo. Oh. Kopi a, kopuson university lo la. He? Lapen kijuthu abang dak university alam ta admission longdunde pu Karbi atum. Admission ta longdunde. Aningkan van ta dharna dun dak. University nangke admission longdunde, longdun un-e, hala Sainik School along longdunji lang ma. Kalang. Lapen provincial teachers atum aphan dormaha pipedet. Bang kechoji ke arnivang le mati monit atum. Achiklo ajon vangsi poisa re tu kenang ke. Chiklo throk pen batai si kalite ningkan isi pen batai si dormaha kepi ke. Arjutha. CEM, EM tong ningkan isi pen batai si tong en, dormaha che-en chot ma. Ako chok pulote te chok lason ta. Chok. CEM atum. CEM, EM atum ningkan isi pen batai si pen ma dormaha ke. MLA atum ta. Nangkethan tha. MLA atum, MP atum nangkethan tha. Rat aphan thannon. Hala interaction along thannon. Hala interaction program along thannon. Nanglitum dormaha ko-an an ma kelong ko dai chethan-et non. CEM aphan si arnisi bak, chiklo jon bak lo pathan-et pon. Inglong toi nangpo. Mang, chiklo jon pho bak pathan nangpo pen, chiklo jon bak dormaha piling ya, kroi ma CEM. Laheihui alam ning sodung lapu. Tuliram Ronghang aphan pu ingtung lang. Nangli ta jongsi chiklo jon pho tangka nahok pen nangliphan nangpipe pin pen nangli rek un ma. Non hala voreng contract bill atum inut amonit an alangli BJP alongsi klembomlo, ningkan phli lo non ta 80 lakhs a bill along ta longle lang. Te halaso abangphu ke kithi pu ma kereng pu mante. Hala master atum aphan ta pu-an kether lo. Oh. Dormaha pipedet anta halatum ta protest ta hai chuthedet. Kehaihe athe ke latum ya anta cholongle, ako nangchoji puthukok ningthi, choji puthukok ke nangphan ke nangthengji puthulang. Yo. Kether. Oh, kether lo ke, nangthengji puson lo ke di, nang suspend ji, nang transfer ji pulote lake nangthengji puson lo ke ante lake. Family si lake, mentally si ke alangtum aphan kether lo ke. A family si kapesungdun, asomar atum aphan si kapesungdun. Lake. Social media along tokdun, tokdun lo halatum ihak atum abang ke dei. Tokhai lo. Ketokhai pulo tangte, pulo nelitum pini nelitum asar alangli ningje akhai ajok halatum ta kaningje hailo. Lasi non Tuliram Ronghang kehai. Nangli jongsi ahokpet development ar-ipik pulote Karbi Anglong pachingthurji pulo tangte 30 department along kedo-an avoreng anghoi Karbi Anglong inglong aso aphan pilapot. Oi, lahelo. Lahelo, akenai ke. Lahelo, akenai ke. Ako pipe pulote nang development klem ingtungte. Ako employment ta pi ingtungte. Lahelo. Lapen itum ke lasi kenai ingtungte. Ako APHLC atum ke mo arnisi ta lasonsi klemji lake. Pini labangso talk show pensi Karbi Anglong arat pachinilo. Nelitum ke Constitution ateng pen, lapen Sixth Schedule ateng pensi nelitum ke dak voreng hoi tek. Sakori pilote kaita poisa kehang, poisa kehang. Poisa kehang. Konatsi Karbi atum poisa chopi unpo. Lahelo ha keche atum poisa pilo abang ke. Hala poisa ke bang hal West Bengal pen le van ta chok, hal ke Delhi pen le van ta chok, adim do, Bangladesh pen le van ta chok, hala tengah adim do. Itum ke konat pen lo, Bengal pen lo ngachuan po itum. Delhi pen lo mani nangpidunpo itum aphan. Itum lasi dorma, sakori ta longdunde. Lapu-an ke sakori ta ake, hala, longle apatta ta akejoi nangpipo pu ta ako rat angbong kaningje thu. Alo along, aron alongsi do akejoi si pinangji pu. Lake ante nangli non akejoi pipo pu ke pu. Pu ana jirkiding nangli kachojor loklo bonte. Corruption lo. Corruption lo. Corruption lo lake. Corruption abangke corruption lo. Klang roklo. Mondol atum non kehang hang inut inut alongsi chiri hini pensi suri phlikep nangpi nangji pusi pupu. Ne Karbi atum keduk duk kosonsi longle patta selam ko. Non Chinthong arat bang ko-ansi longle patta dolo border ido area. Pini Meghalaya asor nangkepet longlok ke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta ra kepipe apot. Pini an ta hadak thangta ave. Development kopilo kado hadak. Non Tuliram Ronghang kehai. Lapen BJP along kedo Karbi leaders aphansi pu nangkok kode. Halatum pi apotlo non ta chinidet ke ante. Alangtum akai aphan pilo Karbi Anglong aphan klem kangkedet ke ante. Non contract kelongle atum ta thuroi Karbi atum non. Nangtum contract a-bill kelongle apot nangtum pi apotlo CM aphan pu ahedet ke. Lapen nangtum la voreng kacharli kedo atum ta voreng longledet, itum ta inglong aso atumsi Sixth Schedule ateng long nangji pi apotlo hang haihedet. Te nangtum lo kacharli ke lahai ke hang hai aphan ajakong lo mati di. Te pini laso ajakong apot nangtum charhak, charcha haihedet ke. Ne ako puthulang. CEM si son keklem varet pu bodi. Abinong ke CEM ta kali. Kali ahok. Bongo Sena atum, RSS atum lake. Bongo Sena pen Bihar Sena atumsi lake keklem. CEM ke lake arisim chot ahok lake. La, ahok, sir. Ahok alam. Lasi laso arisim CEM ke ajakong thangta ave lake. Bang Bongo Sena, Bihar Sena atum ko-an pu ingdoi pilit pelat po la along la lake kakong longdun. Ahok lo kakong longdun abang ke. Non labangso longle kechojori aphansi Tuliram Ronghang aphan ha japan epon. Dei. Tuliram Ronghang re-o puson te Himanta Biswa Sarma ke hai longdunji pu he. Kroikre ji le. Yo, ne nangdunde. Athe ne la tangka ne Karbi Anglong arat aphan chelang-i pusi bang ji kente. Pini alangli Japan kedam akhorcha. Komatlo tangka la pi kente. Non pini dak alangtum hadak alangliphan bai ponlo, klem ponlo, bai un aphan chini. Bang arisim chot mati. Ako non puthak. Netum Bongo Sena, Bihar Sena a-direction pen le keklem kali nangli puthak. Puthak. La council along, MP, MLA, CEM, EM kedo atum puthak. Kali pu. Ajo ja pudet non. An met pen nap ke hala Uttar Borbil along lapen Kheroni. Kheroni along eviction namnon. Nang haihedet ji ke. Kopi apotlo ke haihe? Athema Bongo Sena atum, Bihar Sena atum nangphan nangkor, nanglitum aphan nang-ot thip ye, nangkokchek. Amat nanglitum charting un-edet, amat nanglitum PGR, VGR alongle penta eviction haihe. Karbi atum aphan eviction. Pini ta eviction. Pini ta eviction ha Kolonga along. Bithung. Oh, bang akovi arong le chorpilap Karbi atum aphan ke. Anke laso Himanta Biswa Sarma ta arnisi mahang kepi prungset si do kaningje. Karbi atum aphan eviction se pu pini amat ta eviction do-et-lo. Lapen mo pen alanglitum pulo hala Uttar Borbil ta nangnelo, ba dak kene ta nangnelo. Non abang ke alanglitum ke eviction nangke dak Diphu railway station lo. Tebokpik dak yo. Dak tebokpiklo. Bang railway station atum hala Jagiroad along ta eviction thailo. Pi apotsi dak Diphu along ma. Pi apotsi dak hala Keche atum kedo atum abang ipol eviction se dak ke dak. Railway department anta bang order pilo. Eviction ipol council atum khangchek. Khangchek komatlo pakhang ke RSS lapen Bongo Sena atum si. Bihar Sena. Bihar Sena atum. Lasonsi neli arjulong. Havar kehat ta inut amen neli akelo. Inut officer abang alangli gari anghap lo patong derma alangliphan Keche atum chekomchek. Hala Bongo Sena atum chekomchek amat. Hala alangli abang ke case kipilo tangho. Amen neli akelo. Case pilo amat. Alangli aphan a case ta pachi withdraw det pusi neliphan information nangpi. Tangte. Komat arideng si dolo te no. Hala anjok. Non nai komat lo pachi kene ke ilitum Karbi Anglong a leader atum si non pachini la non kachari bom atum. Arnisi ta Karbi aphan amahang chorplang bodi. Oh. Kopine vi theklo ma. Ha? Trading license ta. Trading license. Temporary cancel theklo ma. Suspension. Suspend nang ho. Ko pu la lage. Ne laso alam nangji de posa. Council voter list kangthanthe pen ke Keche atum pini kene nangche, ilitum pulo mati di. Ane nangthe. Council nane nangthelo. Ane nangthelo. Trading license non-tribal atum aphan kangthan the pen pini ilitum aphan vi phit nangpabulo. Ilitum asar ningje bomlo, lapen APHLC akemang lo ke. Longle patta kangthan the pen, keche atum longle patta kangthan the pen malo, ilitum inglong aso atum alongle si nangthilo. Example le nam jada cholo, dak ilitum, non ilitum along dorapet atum asar. Alangli longle alongsi kosonsi longle patta kipithulo. Oi ti, lata. Therak mimi alam mati. Neli longle apatta do. Oh. Ne adi patta thulang. La alongsi komat ne a-Bongali Chakraborty aphan si ako patta kipithuji pu hadaksi. Amat non anta neliphan revenue patta abang nangpipedet. Amat neli non anta khajana pilongle. Halatum si khajana. Hala pilo. Bongo Sena aphan kaphere. Kalilang ma. Lason thakthaksi MLA Dorsing Ronghang ta Phuloni along Karbi aphan longle patta cancel detsi amena atum amen chethap. Te therak ri malhai atum pini. Pini patta cancel nangji ke non-tribal atum si patta cancel nangji. Bihar, UP pen kevang, Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang, akechi atum si longle patta kangthan nangji mati. Pi pusi nangtum Karbi aphan longle patta kangthanlo. Nangli ningreng mesen ma. Tuliram Ronghang kehai pen Dorsing Ronghang kehai. Aning rengno-lo. Neli kachini ateng ke, aning rengno. Muthe hala Bongo Sena pen Bihar Sena atum hedi hala aning along ta berdun het. Oh. Lasi lason abang ke nangtum chepajok unji ma un-e ma. Nangpajok nangji pulo tangte APHLC atum cholong atum nangpajok pajok kita. Tuliram Ronghang pen Bongo Sena registration pajokji pulo tangte ilitum asar J I Kathar cholo. Lagi nelitum ning chibinoi. Lapen non kejut selam ne puji. BJP do pulo Bongo Sena ke ave pusi ningje. Bongo Sena ave pini arni ta DC atum ta ningjeje la. Assam government ta pini ningjeje la. Pulo tangte nanglitum si Bongo Sena aphan kerai dun kalilang aptha. Ha? Nanglitum si Bongo Sena aphan kerai dun atum lo. Pini Karbi Anglong administration atum ta Bongo Sena ave pu pini ta ningjeje la. Te nanglitum tong pi pulo ningje ke. Athe nanglitum aphan ke Bongo Sena si nangtum aphan ke nangkepakan, lapen nangtum ke Bongo Sena aputula, non BJP along kedo. Karbi Bongo leader Sena atum pen Bihar Sena atum aputula. Aputula nanglitum ke. Lasi nangtum halatum ateng si nangtum kandun nangji lagi. Lake ahok pen alam nangji. Lapen hala BJP along kedun atum hedi, chinine de ma kedun atum anta Bongo Sena, Bihar Sena aputula achet cheplang dun le. Si kandun nanglo. Kandun nanglo. To, kero parpiklo, lapen ladak korte pen karjupon do jo, Mister Ejang. Alangli pen karjupon ke lahelo, neli ta patta kasemar ningkan kethom lo. Non anta longle, longle. Prabhat Taro alongsi do APHLC amat nangpipedet sar atum pusi alangli pen tame nangchethan. Hala law along ke party aphan langlang pensi patta pinangji pu toktik. Toktik. Lapen plain district to ke jat a-party tame hadak ke patta ke longlo hadak abang. Aron ateng pen. Aron ateng pensi kelong hadak ke. Lake party ke hadak arjuje. Dak Karbi Anglong pisi karju. Lata Bongo Sena pen Bihar Sena atumsi keparju lata ne kachini. Sa hala Bongo Sena atum aphan Bihar Sena atum arjuthe lata. Arjuthe halatum aphan ke kopi a-party ma pu halatum aphan arjuthe. Lote hadak pitau de he. Lake Bongo Sena Bihar Sena aphan kaphere pen ajoksi ilitum aphan ta patta ta nangkipi hai he. Bai neli longle theklong ti jo. Bongo Sena aphan kaphere lok pensi neliphan khajana kipi apatta nangpi hai hedetlo ti non. Ningkan kethom ne dolo. Ningkan soselo, soselo. Ningkan thom da. Ningkan kep pen dothulo. Non ta nangpipelang. Nangpipedetlo. Te, ladak chetherak tha. Lapen BJP along kedo Karbi atum lapen nangtum Bongo Sena sakor si kaman dunde lake. Nangtum jiman le ningje sita Bongo Sena sakor si mandun lapen Bihar Sena sakor si mandun. Sita APHLC atum lason kali. Nangtum kaningje unji ajakong ave. APHLC a-party ke lake khei pen kacherap lo a-party lake. Ningje dak hai lapen pu dak hai. Sita nangtum ke lason kipuji ajakong masi ave lapen pu tangte. Nangtum jongsi pini labangso alam keningje pute Tuliram Ronghang ke lapen ave CM pen sunvek nangji. Lake sunvek nangji lake. Athe nangtum ajakong abang ke alanglitum pila pupo, Bongo Sena ta alangtum aphan othe. RSS atum othe. Bihar Sena atum othe. Laso ajoksi alangtum pini ajat non, klemkledet. Non neli pen punu nelitum. Non rat aphan kepachobei ke latum Article 244A pulo he. Hemprek kepang nam si Delhi hen ten konane pulo. Nang hem theku, council ke hem theku pule itum puna. Nge, ladak keklem nangji akam ningkonsi un-e, rat aphan kepaludam ke hadak Delhi si hemprek kehang dampo pu, hemprek kosonlo kehang dampo latum. Kosonlo kepalongpo atovar. Dak High Court pen itum PIL kipi damlo ke chairman ingthan nangji, election kepado ajakong ta dak pensi council si pensi selam nangji angdeng pini angdengso throksi paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen klemdunpo High Court nangpu-et anta ahem theku lo, ahem lo pule chematha council along ke. La-an ningke klem thekthe kaphere pulote 244A ke lake helo piklang si sini dak sa. Kalang lo, lake. Helo, ahok piklang. Pelam lo ke, ahok pelam lo. Athe dak ke non make absolute majority pu ta itum chipudam unlang council. Inglong aso atum lang. Amen kopilo kaphere nanglang. High Court henlo, ilitum a-video ta theklong lo kadi. Inut a-DC aphan hanglo, summon lo, High Court atum, amatsi High Court a-judge abang arjulo. Nang kopi apotsi laso a-order nang, High Court order kopisi nang implement medetlo, klemkledetlo pusi judge abang arjulo. Amatsi hala DC abang ta arjupo, setame state government a-order aphansi neli kanghong lang pu. Amat judge ke aning thihak lo, ante state government a-order aphansi kanghonglo pote ne dak tokdetlo ma ho. Hala judgment along pulo, hala judge ke tokpo. Amatsi ako alang puthulo. Judge abang arjuthulo ante High Court order si kethe ma, state government order si kethelo pu arjulo. Amatsi manghuloilo hala DC abang. Amat kecheng ako ke state government order si kethe pu. Ante tokdetlo ma dak ho pu ma aphi hala advocate abang si, lawyer abang si kethanlo lapu kali pu. Ante High Court order si kethe pusi aphi abang ke pulo. Ante cholo nang implement medet pu. Kopisi state government aphan kachonghonglo pu ingchek pilo hala judge abang ke. Isi adet along ke, isi a-state along ke, High Court henlo ketheneilo. High Court government ke lake illegal pen ta law ke pass aji mati disa. Kali ma kalang. Ahut pen ke peder ta doji, panglen ta pen aron re a-law tame pass isi tame High Court ke interpretation pulo. Court of record pu ta pulo, interpretation lo. Kopisi aron do ma ave ma ahok kali ma kalang ma ke court atum si peklarpo. Lasi ladak ta abinong-et ke Tuliram ke High Court alam karjuje ke lake amethang aphu kachar kanglo pule itum pudam desdai nungnelo lake. Athe laso keklemkle pen apotsi ani seta hala Karbi Lo Charli Asong atum a-leaders atum ke areng sunang. Athema ke chairman jongsi kethanlo pulote automatic dak beha bepar nangkeklem dei mana atum avarsai longledetpo. Oh, hala solo silangpo. Oh, paragraph 27 along pen selamdet te choklo mati. Anke election kepado aron dak selam pinon, delimitation ta dak pensi itum klemdetpo. Laso alam le. Lasi aron dokok aphi ta aron kachi-ot ahe pulo tangte lake kaphere pon pusi itum hok nangkokpo. Leader pu ke pu-ilo lake. Jonghe Chief Minister non, jonghe MLA non, jonghe MP kethe sitame ba Prime Minister, President of India pusita aron dokok aphi keklem ahe abang pulo tangte lake. Akam abang wan phan lo kere, lahelo. Non Karbi atum chini nangji ke. Latum komat aphan lo CEM atum kaphere. Kaphere ke jok aphan ta kali, Bongo Sena pen Bihar Sena aphan, lahelo. Lapen non neli kejutsi kipuji abang ke lo. Solar project aphan 18,000 bigha. Si la biogas aphan, Ambani aphan 90,000 bigha. Lapen thengpi arong pine Somdon Rongke aphan 10,000 bigha. Lapen Sainik School aphan 2,000 bigha. Total ke 1,20,000 alongle chiri. Non Karbi Anglong pen kangbopo. Te halabangso kangbo ke kejor kalima kalang. Itum asa ra kedamtang dak meeting along pulo je lease kipilo pulo tangte lake patta kipilo pu. Lasi lease a-meaning ke patta dhar pusi hala dictionary along ta tok anglo. Ta Karbi Anglong BJP along kedo la Bongo Sena sakor atum pini anta kroitungte, kekroitungte pulote Bongo Sena atum alangtum aphan anghor oi ya. Laso apot ke. Lasi non ilitum APHLC atum ke la 1,20,000 abighas kipi along abang ke chujeng bajir ta itum ke chekroidun thekthe lake. Lake le nelitum vi nangchipiji. Sita nelitum longle abang nangthekthe lake. APHLC along kedo inglong aso atum ke lake longle abang ke nelitum nangpek thekthe. Lake inglong aso apharman, lake Tuliram Ronghang Bongo Sena atum alongle kali lake. RSS along kedo Karbi, Bongo Sena along kedo Karbi atum alongle kali lake, Tuliram Ronghang apo aphi kali lake. Lake Inglong aso atum bang ha Semson Sing Ingti nangkarai pi kang alongle lake. Tuliram Ronghang nang Bongo Sena sakor, abang le nangli labangso alongle kerai kali. Lasi nangli labangso alam ning chipitu lapen rat atum ta nangtum ning chipitu. Nangli somar aphan mo arnisi kedo thai doi ma ave ma hala abang le nangtum chematha non. Mathakrang nangne la. Lake kijui ahormu kali. Rat atum mathakrang nangne. Kijui ahormu kali lake. Lapen rat atum lapen la BJP along kedodun achamcham anene atum mathakrang nangne. Laso mo alam kesung nangji ke lake nangli somar ta penap pone pit komentu pone la kesung ma ke mo nangtum ta chetheklongji. Lasi laso ahormu pen ke itum chelem nangne, lapen laso alongle pen abang ke itum aphong aphong atum chesong nangnelo. Itum nangne pu nangtum ta ningje dun he. Mo pen pulo mati, development nangji pulo tangte 30 department along sakuri pi-etlo. Karbi atum ha, Inglong aso atum ha. Haladak master do. Lapen forest department along, PW department along, PHE along, irrigation along, sericulture, soil conservation, social welfare, handloom and textile, an department ke-ong pensi nangtum pini Karbi atum, Inglong aso atum aphan badet si nangtum angtan nangtum dak sakuri nangpaklem. Ke kipu ke development, development pu. A development ke nangtum klemkle, ako nangtum klem un-e lake. Neli nangpudakji, athe nangtum Bongo Sena, RSS atum asakor lapen Bihar Sena atum asakor mane si nangtum do. Ladak isi jok do itum he, non nangli pu development pu hedi. Power kejor kevar development abang ke dolo. Seta la kapachingthur binong development abang ave. Ave. Jakong kachevar abang ke develop pulo. Athe non sakuri ta pipedetlo di. Hala keche atum aphan ke develop lo mati lake. Itum aphan ke develop le. Lasi ladak non he inut akorte pen nanglam nangpare thulelo yo. Krobe Terang pu korte pen sengkolelo. JJM, Jal Jeevan Mission la lang kepipi do mati di. Laso aputhak si lang nangkarju. Nelongle le pidetlo sir. Non puta complete lelang ho, complete lelo. Sir aphan thantha. Jal Jeevan a mission aphan hadak, isi tanki hadak, selam dam dam, mati. Kalang. Alongle si la Terang sangho abang chipidetlo non puta a tanki ta hala patangte selam dam. Lason saise lo. Lason saise lo. Lason saise lo arnisi nelitum, Koma Anglong arong kedam ta, ada Jal Jeevan Mission, klem hoi amat tekangkok. Halabangso arong, lang ta junlongle, electricity ta ave, medical ta ave, thangta ave hadak, dukpikpak monit atum, adon don thomkep ra throk do. Lasi non, Nang isi alam dolang ade, Jal Jeevan pu alam. Jal Jeevan di, lang kechethe pulo ke di. Te lang kechethe pulo tangte, pini, neli angtan anam pudamdetlo. Diphu along ta pini lang ave. Diphu along lang do ma, pini ladak nelitum APHLC a president neli ta ahem lang kenamlo. Kenamlo. Pai pada alangtum pi thekthe. PHE department kopi aphanlo ke, kedo ente. A pipe kedo alang lang ve, neli along abang ke. Ente lahenlo mate, a tax ke-en nang ta. Tax ke mane pina. Chiklo jon batai si vang. Oh. Mane chiklo jon batai si le neli kejun chot di kali tet kan ta. Lang ke ente. Lasi te pulo ke Jal Jeevan lo mati sa. Lake lang kechethe pote chiklo jon bela kechinai pote tenglo ke ente. Hala inglong kedo arat pangela ke lo, venglong hadak ke lelelo. Chethan athai laso pilo dak Diphu town along amatsi, lang a connection ta thangta ave pulo tangte, konat a development si klem mati. Laso ateng pute council along ta chiklo jon pen itip si lang jun chot. Nangkokpo. Pu nangkokpo. Athe thik nangtum ta lang jun jeti nang la, ta. Market chiklo jon pen itip ta chok, amethang nang akimi kimi cheraiji, akimi kimi son enji puke kopulo. Seta la ne, ning kesodung abang ke, ning ke-oi meme abang ke. Master atum aphan ningkan isi pen batai si dormaha pi, chiklo jon throk kalite chiklo jon throk pen batai si dormaha pi. CEM, EM atum abang ke la kachiklo jon vang si ke-en halatum abang ke. Hala MAC ada salary. Kopi apotlo. Ke hala master atum chun nangnelo ma. Atum ke ajat chun nangnelo. MAC asomar atum si lo chun nang, porhi nangnelo ma. Non admission aporlo. Admission ji aphan poisa nangne ma hala master atum. Ma public atum anta lo. Nangne ma halatum. Non nelitum anta kesung atum lo. Admission ji aphan poisa ave non. Rat atum. Keso chelang-i aphan ta avelo tisa. Te lahai alam nangmatha nangji. Lapen development nangji pulo tangte nelitum kachiningri abangke longle jorje pin a-development pulo tangte 30 department along Karbi pen chenglok inglong aso aphan voreng pithai lo. Longle ta konti lo. Department thomkep lo. Department thomkep lo kedo-an voreng lo ke Karbi pen chenglok inglong aso atum aphan pithai lo. La aphuthak ta hedi. 30 department aphuthak ta, the council along amethang a-department ta dothulang. Dothulang. Hadak ta pilam lo. Oh. Non mang ha angtan nang klasi akejoi pen sakuri pilang. Department ke school, college, university along an pilam lo. Pilam lo. Inglong arat atum aphan. School education ke lake college ta dolang. University ta dolang. Lapen hala LP, ME, high anta dolang ti. Oi, hala BT college, BEd college ta papangtang bare non hadak ta. Oh. Department pape-ong, student pape-ong bare hadak ta. Professor pape-ong bare non, la kam pi bare non. Student ke dopik hadak ne chini. Non nelitum Howraghat College along dei. Hala dak ke non anta science department anta pi-un-e lang. Mathatha sir. De konat te lahai osomar charli pointe. Lasi development klem pulo tangte 30 department along kedo-an avoreng anghoi pilam oi. Karbi akhei aphan ke lake sufficient nang. Iya ta. Anke 2022 aningkan ako. Batai isivet master pilo appointment lo 1345. Suri isi ra pharo kethom ra phlikep ra pho master appointment pilo. Halabangso angbong tribal atum aphan bang throkkep ra hini vet kipi. Karbi atum halabangso angbong bang phokep ra sirkep longdun. La anat hadak ke longdun. Kopi apotlo? Anta employment ji aphan lo taho. Ne employment kelongji aphan APHLC atum nangbathadun taho. Netum le la pina bang throkkep ra hini pichot nangji pu netum APHLC atum pupik. Netum PF nangji pu. PF nangji pusi netum kepu. Bang pharo ne bang pharo si tribal atum aphan si PF nangji pusi netum kepu. Non ta hala Karbi language teacher anta keche aphan pipon thulang. Mathatha sir. Mathatha he. Language teacher anta Karbi atum, bang atum aphan si ako kepi thulang. Bang atum ta thekji lake, lam le lake thekpo lake. Charlilo te itum le Assamese alam ta thekdunde ta ason bang ta thekji. Theklo pu aling lake pithu nangji pu akam kalidet lake. Hala development ho jalo ke? Development kalilo ason ke. Lapen ladak isi question dothulang jo. Ejang mesen arjulo Mister Ejang pen. Kalitang Sumila Ronghangpi arong CM kevang ahut kechak tekang lang tovar solar nangpi lapji pu non anta ajat ta longle sar atum. Nanglitum atokso si non ta kalitang Sumila Ronghangpi api apo Ahmedabad ason pensi langbomlo. Non alanglitum nanglangbom mesen alamlo. Ahem la netum chinilo. Sumila Ronghangpi lapen amu atum anta, non anta ajat ke arleng alam ta thekthe det thangjanglo. Lapen alanglitum aphan amen ta school ta binangji pulo, jat ta pinangji pulo, non anta thangta pipedet. Alanglitum aphan chot kali, so thakthak si kipipe dopik thangjang. Lason osomar atum aphan non Morigaon, Karbi osomar atum, suri hini sose hadak osomar atum, Ohomia Hindu ahem si kedo pu kitab along ketok. Neli le kaningje alam kali lake. Kitab along tok, pen lake. Inut Nath pu a professor. Neli amen pu-et ingtungte. Pu-et lelo te laso RSS atum alangliphan Bongo Sena. Bongo Sena, Bihar Sena atum therdam le pu alangliphan ta. Lasi netum ningje ingtungte amen abang ke. Seta hala ta suri hini sose hala Little Karbi Girls, Little Karbi Boys pu hadak ketok. Latum aphan an Ohomia Hindu ahem si sakor kebi pusi. Kopi apotlo ma pu hala professor atum ta kemanghu thu. Hala ta Morigaon lapen Nagaon district lapen non amat ta neli ningje ingtung lapen ningje nangji. Bijoy Senar aphan Ohomia Hindu ahem bidamkoklo. Netum kapejokji bor-ipiklo. Non Hamren a-DC an nangchekroidunde la, alangli ta bang arjo monit pinak ke. Amatsi alangli ta kapejokji aphan ingtungte. Ahok alam. Seta non kopi apotsi council atum doklip la. Son thakthak ke-ongso kali osomar atum aphan Ohomia Hindu ahem pude pu. Ohomia Hindu ahem, osomar arta ningkan pho pen ningkan krehini angbong haladak sakor bidun varet kopi apotlo ma pu. Lason thakthaksi Sumila Ronghangpi atum aphanta lasonsi kebilo ke di. Lasi alangli ta kethinanglo ke di. Non amu atum ta Karbi alam ta thekthuthedet khangjanglo ke di. Lapen non council atum latum aphan lo paporhipo, school ta selam pi-etpo jatpo pu klem pipedetlo ke di. Kopi apotlo klem pipe, la-ante Bongo Sena pen Bihar Sena aphan kaphere apot lake thangta kali. Halatum itum helo ti. Halatumsi othetlo. Itum a-council aphan alanglitum thangta klem hai. A-case ta pangsamrilo ke. A-case ta ingsamri. Bang itum hala, kopu meyong ne Langchithing pu meyong hala Parokhowa adung, haladak chu la Phangkudong a-case ahut kenep pon bang phlikep ra throk a-Karbi atum non anta jail pen jokjelang. Non ningkan, ko-anlo ho, ningkan sirkep lo ne damtang. 2018 lo ke? 2008 ke di. 18. 10 years lo. Dam-etlo, 10 years ta tu selo. 2008 aningkan ke hala, kacheplang bo. Kali 8 kali. 18. 18. 18 aningkan si cheplang, non ningkan ko-anlo, ningkan pho throk dam-etlo. Dei, non anta halatum aphan bail nangta pipelang. Seta hala Sumila Ronghangpi aphan me thorchok abangke, hala ke a-case haithu-et jokthu-etlo hala ke. Komat la pajok. Kopi apotlo ante hala ke cheplang. Council atum along kacherapdun dokoklo. Dai pu nangkokji, non kikhibom MAC Abhijit Kro ke la lake involve pamelo ke. Labangso case kepajut ke latumlo lake. Lake alangli tame RSS Bongo Sena sakor Abhijit Kro ke hai ta lake. Puko pu nangkok alangli puta. Alangli ko-an dak si khei aphan klemlo. Pini arni alangli khei aphan klem hai alangli. Khei aphan alam ta lamthe si ningje hai alangli. Angho si chingpu hai he. Lason a-leaders ke itum Karbi Anglong pen reject nangji. Lason abang pu aphan itum reject nangji. Khei aphan pulo tangte Bodoland a-leader songsar lunai la, NDFB leader semala. Koson nangte Ranjan Daimari. Nepran kami ne chipidetji pu al ningje hai abang ni. Nelitum APHLC atum ningje hai. Seta BJP along kedo Karbi atum ningje hai he. Athe latum apok dokok ke. Livelihood pu alam do ke. Latum ningje kalilo, latum aphan indirectly ke, Bongo Sena pen Bihar Sena atum si kokthiplo latum aphan. Kalang. Hala, itum a-CEM, EM atum aphan kekok alongsi, hadi latum aphan ta kok pon rapetlo, lapu ya. Kokpet, sir. Si, apor dolo. Akhiro ke parpiklo, lasi pining ve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State pining ve 500 episode along. Jasemet itum kachethan pon ke lahenlo, non kevangjilang abang ke itum reset nangji. Kedamtang ilitum aphan company nang set up lo, corporate atum ladak Karbi Anglong, lapen hydro project, kopi pina sona sona project van-olo seta halabangso ahut ilitum a-leaders atum kethekthe pen ajok ludundetlo. Non ta council atum revenue kopi-an ma kelong, lapen itum Karbi akhei atum inglong arat atum kopi-an ma voreng kelongdun lahai anta langdamlo pote itum avepin avepin non CCI along punon ta lason ta thaklo, inut banghini chot Karbi atum ke achili chot. Lasi non akimi a-project an pulo tangte itum kelangdam abang ke lahelo, kachini ateng pulo tangte je, kedamtang ketheklong ba nang ka-set up ateng te sob failure angse. Lapen itum aphan si akan nahok angse lo. Lasi non akimi a-project abang ke ilitum rat atum APHLC chot le kamatha nangji kali, ba ilitum le kamatha chot nangji kali, athe arpu ke every citizen living in Karbi Anglong has got the same responsibility to take abangphutin tame emethang alongri longpat kechepamesenji aphan ke itum public atum anta matha peme peme tha ba matha rep tha, itum esomar esomar akai a-ove aphan itum chibirti pidik anai. Non ilitum aphan government henodak pen apot ilitum keduk aphai ta itum nangbat-olo, kithi kejang aphai ta nangbat-olo, lahai itum adata kadokave itum langdamlo pote ining keduk ta do, ining ke-oi ta do. Ilitum Karbi Anglong kopisi plangji ma ba ahut pen kamatha damdam atum, kamatha damdam lapuson ta doduk. Lasi non kevangjilang pen abang ke development pupo ilitum aphan. Laso development abang ke inung pen nangpathi a-development pusi ne puji. Athema ephrang pen jongsi monit vanglo nangpathiji pote itum chinidet pote itum karjuji, ta inung pen lote itum theklongle. Lason thotsi non development ta itum aphan ingthur-opo, ason ason longdunpo pusita laso development abangke kejut ke ilitum virdet. Elongle phelang atum jutdunkokji, ekhei tame itum rengdundeji. Lasi lahai development along abangke analyze kenangkok, mane kelang charidun, kepangchimdun, kangkrung, kangchapdun akenangsot. Lasi donmarlitum kethe keding atum Karbi Anglong arat lapen NC Hills lapen Assam arlo akaprek kaprek a-district along Karbi arat kethe keding kedo atum an choningrilo, bidi sore atum chepachoi ponbom nang, nelitum aphan tame birta nangkaponbom tame, ansose ilitum Karbi akhei aphan statehood apharman lapen dak implementation apart dolang non paragraph 27, longle aron, a paragraph 4 itum Karbi a customary pen chenglok ason ason itum judicial system itum an tame keklem pon-e dolang. Lasi lahai kepachun along ke nelitum pen det un-edetji apot rat nangkachetongdun ma kenangsot pusi neli chinidam. Lasi penang we are talk show on Sixth Schedule with the Constitution of India and Autonomous State 500 episode along abangke nangkelangdun akorte lapen ingjir do-an aphan ta choningrilo, share ik tha. La share ke share abangke nangtum select lepin pen nelitum ba Karbi Anglong aso pu kachinghon pen apot share pulote la kilu atum an nangri ponbompo, lapen itum adet abangke mo arnisi ke itum chethanbomlote itum ri ponbom dei. Ingchin tame ingchin he nangchap so sikri ipu kitab along ketok kado apotsi ilitum chethanbomlote kilu amonit atum ta resetpo. La kachethan pen helo, lapen non ove kimi ke itum kachepathi, kachetheng kachechok pen kali. Seta itum aphan constitution nangpilo, law nangpilo, ilitum aphan latum laso ni ahormu si itum along nang-arjapdunpo. Lapen itum kele nangji adim an tame, itum aphan constitution dolo, halasi itum aphan nangponpo. Non 244A punon lahai kadokave itum statehood aphan an tame, la itum dolo, lasi penang ave banghini a-panelist aphan tame kachopha ateng pen kevang apot, alanglitum banghini aphan ta kero paper pilo, lasi penang ave nangkelangdun akorte atum aphan an tame choro thule thotlo, itum a-channel along itum follow dun ik tha, nang subscribe dun ik tha, ansose ilitum angtang, mate angtan alongri an tame kepale ponbom thekji aphan itum bor-i pon nang. Nangtum nangkachetongdun abangke akenangsot, itum democratic country along ke. Rat ajakong pangtangver nang, kachesong along ansose pangtang pon nang, lapu-ansi neli lam ting tong kau. Kardom. Kardom.